Башкорт дәүләт университеты нигеҙендә башҡорт теле һәм әҙәбиәте буйынса диссертация советы булдырылды. Һаумыһығыҙ, эфирда интервью тапшырыуы студияла Гөлсимә Иштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Башҡорт дәүләт университетының башҡорт филологияһы, шәрҡиәт һәм журналистика факультеты деканы Гөлфирә Абдуллина. Гөлфирә Ифовна, һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Шулай итеп, башҡорт теле һәм әҙәбиәте буйынса айырым диссертация советы булдырылды. Фәнни донъя был яңылыҡты нисек ҡабул итте? Бөтәһе лә һөйөнәләр. Ысынлап та был ҙур һөйөнөслө хәбәр беҙҙең өсөн, яҙҙың тәүге хәбәрсеһе булараҡ, уна шу фән донъяһына яңылыҡ алып килерҙәй, беҙҙең милли мәғарифыбыҙға ҙур өлөш индерҙәй яңылыҡ тип күптәр ҡабул итте. Бик күптәр һөйөнәләр. Тәүҙә әлбиттә ышанмаусылар да бар ине. Сөнки илдә диссертация советтары киреһенсә ябыла, был осраҡта асыла республикала. Шулай. Бына был хаҡта хәбәрҙар булғандар, моғайын минең һүҙемде йөпләр тип уйлайым инде. Рәсәй Федерацияһы буйынса диссертация советтарының 5тән 1 өлөшө ябылып бөттө хәҙер. Һәм ошо шарттарҙа беҙгә үҙебеҙҙең башҡорт теле һәм әҙәбиәте буйынса диссертация советын тергеҙеү, уны яңынан булдырыу мәсьәләһе әлбиттә ҙур яуаплылыҡ талап итә ине. Беҙ уны тейешле мәлдә атҡарып сыҡтык дип уйлайбыҙ. Һәм ысынлап та дөрөҫ әйтәһегеҙ, бында булдырыу тип түгел, тергеҙеү, ҡабат тергеҙеү тип әйтһәк тә хата булмаҫ, шулай бит? Эйе, Башҡорт дәүләт университетында ғөмүмән башҡорт филологияһы буйынса шул иҫәптән тип әйтәйек инде диссертация советы үткән ваттың 70-нче йылдарынан бирле уңышлы эшләп килә. Беҙгә кемдәр генә яҡлап сыҡмағандар. Билдәле төркиәтселәр, Хакас республикаһынан, Якутстандан килеп беҙгә яҡлай торғайнылар. Татарстан республикаһы, Сыуаштан ғалимдары, күптәре беҙҙә доктор булып, фән өлкәһендә үҙ хеҙмәттәре менән киң билдәлек яулаған кешеләр. Демәк, дөйөм төрки донъя өсөн бына Башҡорт дәүләт университетында диссертацион совет асылыу ҙур ваҡиға булып иҫәпләнә. Ысын мәғәнәһендә шулай. Беҙҙе республикалағы үҙебеҙҙең милләттәштәр генә түгел, хатта күрше өлкәләрҙән, күрше республикаларҙан да ҡотлай башланылар. Әйҙәгеҙ, иҫкә алып үтәйек, диссертация советына кемдәр инә, рәйесе кем булып тора был советтың? Диссертация советы да кәмендә беҙҙең 19 кеше булырға тейеш диссертация советы ағзалары. Әлеге мәлдә беҙ шул 19 кеше тирәһендә өйрөләбеҙ. Советтың рәйесе итеп профессор, Башҡорт дәүләт университетынан доктор, филология фәндәре докторы Хәдисә Вәли ҡыҙы Солтанбаева буласаҡ. Уның урынбаҫары мин, Абдуллина, һәм ошо советтың эшен алып барырҙай ғилми сәркәтип тә булыуы мотлаҡ. Ул филология фәндәре кандидаты Хужахметов Айнур Оскар улы буласаҡ. Гөлфирә Ифовна, был диссертацион совет, ул юғары уҡыу йорто өсөндә ҙур яуаплылыҡ бит инде. Был эш нисек атҡарылды, нисек юлланығыҙ? Бая әйтеп үтеүемсә, беҙҙең хатта был эште атҡарып сығыуыбыҙға ышанмаусылар күберәк ине моғайында. Беҙ үҙ көтөсөбөҙгә ныҡлы ышандыҡ. Ни өсөн тигәндә, тәүәл 1 йыл элек беҙ үҙебеҙҙең үтенесте, ярҙам итеү теләген еткергәйнек республикабыҙ башлығы Ради Фәрит улына. Ул шунда уҡ беҙҙең үтенесте бик аңлап ҡабул итте. Был диссертация советының университет өсөн генә түгел, ғөмүмән республика, хатта үҙебеҙҙең төбәгебеҙ өсөн бик кәрәкле икән һыҙыҡ өҫтөнә алды. Һәм ул махсус хат менән мөрәжәғәт итте Рәсәй Федерацияһының фән һәм юғары белем биреү министрлығына. Артабан инде беҙ үҙебеҙҙең арҡаланыр кешебеҙ булыуыбыҙҙы ныҡлы тойоп, иңебеҙҙә ҡанаттар үҫеп сыҡты. Беҙгә ышанған кеше булғанда, бөтә республика халҡы беҙҙең яҡлы булыр тип, беҙ инде үҙебеҙҙең яҡтан эште ныҡлы йәйелдереп ебәрҙек. Бының өсөн диссертация советы ағзаларының һәр береһенең тейешле кимәлдә һәм күләмдә публикациялары булырға тейеш, монографиялары, фәнни мәҡәләләре һәм башҡалар. Бына шуларҙы 1 йыл дауамында беҙ ипкә килтереп, бөтә инстанцияларҙы уңышлы үтеп, ниһайәт советты астыҡ тип бөгөн һөйөнөп ултырабыҙ. Һәм әйтеүебеҙсә, был юғары уҡыу йорто өсөндә ҙур яуаплылыҡ. Мәҫәлән, бөгөнгө көндә фәнни донъя күп кенә ҡаршылыҡтар менән дә осрай, күп кенә проблемалар менән. Шуларҙың береһе ғилми эштәрҙең тейешле сифатта булмауы. Бына диссертацион советтың быға ҡарашы ниндәй? Беҙ тәү сиратта хәҙер диссертацияларын килтергән соискателдәр менән, аспиранттар менән ныҡлы һөйләшеү алып барасаҡбыҙ. Беҙ хәҙер хан менән түгел, сифат менән алдырырға иҫәп тотабыҙ. Әлбиттә, беҙҙең сиратта тороусы бар ул, аспиранттарыбыҙ, күптәрен диссертациялары көтөп ята. Әммә беҙ уларҙы хәҙер иләк аша үткәреп, кенә яҡлауға сығарасаҡбыҙ. Беҙҙең университет директоры Николай Морозкин тарафынан да ҡуйылған иң төп талаптарҙың береһе был. Әйткәндә,
форсаттан файдаланып угала зур рәхмәттәребезне yetkерәбез. Ул безнең менән бергә янды, көйде, бөтә булган мөмкинлекләрдә безнең өчен эшләне. Чөнки матди техник җәһәттән безнең базыбызда тиешле кимәлдә булырга тиеш. Аудиториялар җитәргә тиеш. Махсус аудиториялар булдырылуы шарт ошо диссовет булуы өчен. Ниһаят, бөтәһелә рәткә һалынды, тәртипкә килтерелде дип әйтә алабыз. Нинди махсус аудиториялар булдырылды? Чөнки хәзер диссертация советларына карата талаптар көсәйде. Менә мәсәлән, яклау процедураһы бара икән, без аны онлайн рәвештә бөтә кешеләр карарлык, тыңларлык итеп үткәрергә тиешбез. Башынан алып азагына тиклем ошо совет ултырышы ул язылып барыла. Аудио язмалар бар, видео язмалар бар. Булар бөтәһе Мәскәү калаһына диссертация яклангандан һоң җибәрелә. Югары аттестация комиссияһы. Демәк, хәзер бындай мөмкинлек бар. Әлбиттә бар. Әлбиттә бар. Әйткәндәй, буны хәзер әйттек, аспирантларыбыз күп тегез, фән шөгыльләнүчеләр. Улар башлыса нинди теманы хайлай? Әдәбияттымы, әллә тел гыйлемен хайлаймы? Бында конкрет кына әйтеп булмайдыр. Уртаса киләбез булһа кирәк. Бер 50%-ка 50%. Чөнки хәзер бюджет турындарлы артык күп түгел ул. Бына был аспирантурага бүленгән. Шулай да быелгы һөйнесле тагыла бер яңлык менән уртаклашайм әле. Быел безгә бюджет турындарының артуы көтелә аспирантурага. Шул исәптән башкорт теленә һәм башкорт әдәбиятына. Мөгаен яшьләребез тагыла безгә эркелешеп килердер, үзләренең фәнни хезмәтләрен дөнья гимәлендә танытырдар дигән ышаныстабыз. Яш галимдар дигәндән республикала яш галимдарның эшмәкәрлеге Башкортстан башлыгының махсус гранты менән уларда бүлекләнә һәм дәртләндерә дип әйтәйек. Үткән ел һезнең факультеттан шулай ук был грантка ия булган галимдар бар иде. Бер ел эчендә нинди һөҗүмтәгә өлгәштеләр? Асынлап та шулай, без уларны зур горурлану менән әйтәбез. Менә ул безнең факультетыбызның яшь галимәһе, филология фәннәре кандидаты Лилия Абдуллина. Ул ошо Башкортстан республикага башлыгы грантына ниндәй генә эштәр башкарып сыкманы бер ел буена. Уның монографияла килеп сыкты. Сит илләрнең абруйлы журналларында берничә мәкаләһе дөнья күрде. Үзебезнең Россия Федерациясының югары аттестация комиссиясы тарафынан баһаланган әллә нисә ВАК журналы дип әйтәбез. Шуларда дөнья күрде. Без хатта үзебезгә күп функциялы лингвистик үзәк булдырдык. Әллә нисә унда ноутбуктар алдык һәм башкалар. Ягъни ошо республика итәкчелеге тарафынан күрһәтелгән ышаныс һәм игътибар әллә күпме эштәргә дәртләндерде менә безнең уңган егәрле кызларыбызны. Һәм башка аспиранттар да мөгаен калышмайдыр. Әйткәндәй, Башкорт дәүләт университетының башкорт филология һәм журналистика факультетына шәрқият дигән тагыла бер юнәлеш өстәлгән. Тагыла нинди юнәлештәр буенча студентлар әзерләнә һәм киләһе ел студентлар өчен бюджет урындары арттырылырмы? Әйе, бына безнең факультет быел үзенең ябай итеп әйткәндә 30 еллыгын билдәләй, 30 яшьлек юбилейын билдәләйбез. Әмма башкорт филологияһы был дата менән генә сикләнмәй, уны 90 еллык безнең тәҗрибәбез булган факультет дип атайбыз. Чөнки тап 1930 елда безнең башкорт теле һәм әдәбияты кафедраһына нигез салына. Без ул хакта мөгаен тагыла һөйләрбез әле, зур юбилей саралары көтелә. Инде бuna һез әйткән юнәлештәр буенча факультетта 4 юнәлеш уңышлы эшләп килә. Бер һөйнесле тагыла бер яңалыгым булган икән һезгә уртаклашырга дигән бездә журналистика быел бюджет урындары бар. Ситтән торып уку бүлегендә лә, көндезге бүлектә лә. Безгә язышырга һәләте булган, иҗади һәләтле башкорт баллары бик матур итеп, уңышлы гына итеп укырга инеп китә ала. Демәк, студентларда көтеп калаһыгыз. Көтәбез әлбиттә, башкорт теленнән инша язырга мөмкин. Демәк, башкорт теле буенча ла журналистика әзерләгән белгечләр. Һәм шәрқият юнәлеше буенча ла әзрәк интекләврәк белге килә. Бу юнәлештә кемдә әзерләп сыгараһыгыз? Әлеге мәлдә факультетта 5 көн сугыш теле өйрәтелә. Ул да булһа Кытай, Корея, Гарәп, Фарсы һәм Төрек телләре. Быел сентябрьдан башлап без инде 6нчы телдә индергә исәп тотабыз, ул япон теле. Чөнки бөтә дөнья буенча моны тап әле без ханап үткән телләр зур ихтыяҗ менән файдаланыла. Һәм диссертация советының да бuna бүген без һөйләшү алып барган артабанғы юнәлешләрнең береһе итеп без сагыштырма тел гыйлемендә алырбыз әле дигән өметтә торабыз. Мәсәлән, башкорт балалары башкорт телен Кытай теле менән сагыштырып өйрәнеп, Корея теле менән сагыштырһа, япон теле менән яки япон әдәбияты менән сагыштырһа, насармыни? Бұл бик һәйбәт юнәлешләрдән береһе булыр. Ысынлапта республиканың төп югары уку йортларының береһе зур үсеш юлында дип әйтергә мөмкин. Һәм быел был югары уку йорты үзенең 110 еллык юбилеен билдәләй. Юбилейга карата нинди саралар
көтелә. Әйе, былтыр беҙҙең Өфөлә урынлашҡан Башҡортостаныбыҙҙағы классик университеттарҙың иң шәбенән, иң еллеһенән һаналған Башҡорт дәүләт университеты үҙенең 110 йыллыҡ юбилейын билдәләне. 17-18 март киләһе аҙнала беҙ Конгресс-холл бинаһында геүләтеп ошо юбилейҙы үткәрмәксебеҙ. Бында төрлө сит илдәрҙән, Рәсәй Федерацияһының алдынғы уҡыу йорттарынан билдәле ғалимдар саҡырылған, йәмәғәт эшмәкәрҙәре, фән эшмәкәрҙәре. Киләһе аҙнала Конгресс-холл тирәһе, Башҡорт дәүләт университет тирәһе ошондай билдәле ғалимдарҙан мыжғып торасаҡ. Барығыҙҙы ла юбилей сараларына көтөп ҡалабыҙ. Демәк, үҙенең 110 йыллыҡ юбилейын билдәгән Башҡорт дәүләт университеты өсөн был башҡорт теле һәм әҙәбиәте буйынса булдырылған диссертацион совет ҙур бүләк булып тора, шулаймы? Ысынлап та шулай булды. Бына бөгөн беҙҙең оператив кәңәшмәлә университет ректоры шундай ҙур ғорурлыҡ менән әйтте. Был бит беҙҙең университет өсөн генә түгел, тотош төбәк өсөн еңеү, һеҙ ҡаһарманлыҡ өлгөһө күрһәттегеҙ тип беҙҙең факультетҡа ҙур рәхмәттәрен еткерҙе. Ҙур бүләк булды был университеттың юбилейына. Һәм ысынлап та йәш ғалимдарға ла ҙур уңыштар теләп тороп ҡалабыҙ. Әңгәмәгеҙ өсөн рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, Башҡорт дәүләт университеты Башҡорт филологияһы һәм журналистика факультеты деканы Гөлфирә Абдуллина менән әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Һау булығыҙ.